Yn enw fi di Owain Llyr. Dwi wedi bod yn chwarae gitar a sgwennu caneuon ers rhyw 15 mlynedd bellach, ond dim ond rwan dwi wedi penderfynu mynd ati i recordio nhw. Hwyr yn y nos, a pethau'n mynd drwy fy mhen. Mae'n dywyll tu allan, mae na ser yn disgleirion yn en. Paid yr uchel yn y studio, gai? Na, drefi, beth? Chydig o barch, please. Dwi wedi ffurfio band yn ddiweddar efo Mark Back a hen ffrind coleg Guy Pritchard. Dwi'n beth gwahanol i bwb arall, ydw i. Wyt tad, am eisiau am fel chi o'r hynny, to? Felly, athon ni draw i weld Rich Roberts yn studio Ferlas Henryn Deidraeth a recordio cwsg, a wedyn gyrru hi allan i orsafedd radio gwahanol. Dwi'n meddwl bod hynna'n digon o footage o'n chdi ar y camera gen i, ddeth i fe, ar gyfer beth da ni angen. Mae Rich yn ddewin yn y studio, oedden ni'n gwybod yn syth at bwy oedden ni eisiau mynd. Mae wedi recordio llwyth o fandia da, ac oedden ni'n edrych ymlaen i greu sŵn unigryw efo fo. Can newydd sbon gan grŵp newydd sbon. Synwyr Cyffredin yw enw'r grŵp. Drwg ar da o honna, gan Synwyr Cyffredin. Dyma i fan, Synwyr Cyffredin, Owain Llyr a'r boys. Chi ni'n newydd sbon, drwg ar da. Sewch nhw ar y bocs bach os o blaen? Do. Ewan nhw, sgrifennu fyny dda dyn. Wel, da ni wedi cyrraedd Tinopolis. Ar ôl dipyn o airplay wedyn, gathon ni gynnig mynd ar rhaglan heno a perfformio ar S4C. Wel, dyma ni wedi cyrraedd Tinopolis. So da chi'n gwybod? Da ni newydd fynd ar drum kit. Wel, i'r llwyfan. Dyma ni. Mae'n ar derbynfa. Wel, Sian, diolch byth bod chdi yma. Wel, ia. Mae Sian yn mynd i sortio yng Nghrys i. Ac ar ôl i Angharad wneud job mor dda ni. Ia, gyda dyras bach yn wastad. O, di hwnna mar. Beth ti'n nerfus am? Mae'n gyfla mawr i Synwyr Cyffredin, dyddi, a da ni eisiau rhoi sioe ymlaen i'r bobl des. I'n cynulleidfa, a cynulleidfa newydd cyfeithio. Mark Back, always making a noise. Are you excited about performing? Very excited. Ti'n ffilmio fan? Ti'n beth i ddeud? Na, dim rili. Dwi wedi dweud Owain byddai'n mynd siarad. Dwi'n HD, ti'n fe? Wait. Diolch yn dda. Do? Wel, da ni'n mynd i gael sound check fan. Felly mae'n boeth ofnadwy yn y studio yma, ond edrych ymlaen. Mae'r ogia yn rhaid y gola felly fyny ar y to. A pres football newydd yn siarad. Mae'n di. Sexy. Happy days. A wedyn tu ôl i ni fama, mae'r soffa enwog. Ei, o soffa na. Un diwrnod. Fan hyn fydda un diwrnod. A fydda i wrth ymwneud o'r cydl. Ie. Wel, ma fydda ni. Pan fydd y teledu yn fwy derbyniol o bethau fel fi o Mark. Wel, bron iawn yn syth ar ôl ni gyrraedd, ar ôl trafeilio, nathon ni gael sound check a wedyn paratoi ar gyfer perfformio, ac oedd o'n brofiad anhygoel ddweud y gwir. Da ni jyst i cael llwyth o gefnogaeth ar Facebook, ffrindiau di rhannu a falle nath golwg wneud erthygl arna ni, ac da ni di cael cefnogaeth lot o'r safoedd radio, ac da ni jyst yn edrych ymlaen wan i sgwennu mwy. Hwyr yn y nos, a mae pethau'n mynd drwy fy mhen.
allan, ma' na ser yn disgleirion yn en. Cws, ni ddaw i mi. Dwi'n aros amdan at ti. Cws, ni ddaw i mi. Dwi'n aros am dan at ti. Eistedd fan hyn a di cws mynd on yn chwym y lluan sydd yn ddeffro'r nos. Dim mwy o sŵn, dim o fyd o pell y cwn, y ceir sydd yn gyrru mos. Cws, ni ddaw i mi. Dwi'n aros amdan at ti. Cws, ni ddaw i mi. Dwi'n aros am dan at ti. Ma'r oriau'n faith a dwi'n bell o ben y daith, di'r gwely'n cynnig dim i mi. Yr emosiynol dreth wrth i'r patrwm fod rhywun peth, wyt ti'n dal i nofio'n groes i'r llun. Cwsg, ni ddaw i mi. Dwi'n aros amdan at ti. Cwsg, ni ddaw i mi. Dwi'n aros am dan at ti. Felly, os da chi'n licio beth ydych chi'n glwad, plis rhannwch, rhowch like, ac dudwch oedd eich ffrindiau amdana ni. Mae'n neud sens.